4 rakaat. Jamak takdim. Jamak takdim apa? Jamak sebab kita membawa tu asar tu ke depan. Iyalah ke depan lah. Paham? Jamak takdim. Menghimpun, jamaknya apa? Menghimpunkan dua solat. Jadi yang solat yang di belakang ini kita awalkan dia. Begitu nanti asar lah sudah solat. Paham? Apa? Supaya cepat. Iya, supaya cepat. Ya supaya cepat lah. Boleh lah, supaya cepat. Supaya nanti dalam perjalanan kita mesti ke mana nih? Tak ada. Begitu. Kan? Oke, kita akan rehat. Mungkin rehat. Oke, nampak? Sudah sembahyang jamak asar sudah selesai. Kita sampai pas tu di Ali terus jalan. Kita mungkin singgah makan satu kali. Sama ada mau sembahyang maghrib bisa di situ ataupun bila sampai di hotel mungkin jam 9 gitu sampai naik hotel baring-baring tidur mungkin jam 10 tengoklah terpulang ke Tawif 2 jam rehat turun bawah. Kita akan buat umrah wajib bermula. Paham? Oke? Yang daripada Mekah masuk Mekah dia akan pakai pakaian ihram daripada KL lain. Kalau dari Tawau boleh juga. Semangat. Mana Pak? Pergi umrah ini. Tapi jangan juga pakai 2 helai itu saja. Pergi umrah sejuk di atas kapal tu, woi. Oke, baik. Bila sampai di KL, Jumaat kena pakai kain ihram. Yang lelaki, walaupun dia niat pakai baju ihram di KLIA, pakai seluar track shirt dengan pakai baju pagoda lah, baju t-shirt. Nah, jangan 2 helai itu saja naik kapal terbang. Sejuk. Selimut tidak mencukupi. Betul? Jadi supaya jemaah selesa, boleh tidur, pakai seluar, pakai baju, maksudnya baru pakai ihram. Oke, nanti bila bilang oke, tidak lama tidak sebentar lagi kita akan masuk kepada mikot. Tinggal kasih keluar, buka baju. Jangan pakai kain ihram di atas kapal terbang. Kalau ada 40, 50 jemaah di sana semua begitu, habis. Tidak sempat. Bila terlepas tu mikot belum niat, maka kena dam. Kalau patah balik tadi boleh. Kalau di naik pasti kan, bas lupa niat. Siap lupa niat. Oke, bas patah balik. Selamat lah dia. Kalau kapal terbang, ya patah balik. Apa tuh keliru sih? Kalau pergi itu kan pakai t-shirt. Oke. Lelaki itu pakai t-shirt, lepas itu pakai ihram. Iya. Jadi macam mana buka kalau sudah buka? Oke. Kalau baju yang penting bagi lelaki di bagian bawah. Atau dikabarkan dengan t-shirt. Ada apa ya? Ini. Oke, ini seluar saya. Coba kain ihram. Nah, maksud saya ni kan Ustaz yang sudah kita sebelum nikah tu kita buka sudah kan? Ya ini di atas kapal terbang kan? Iya, Oke, ini. Nampak seluar di dalam? Kan saya pakai kain. Caranya yang pakai ihram nih, yang ini. Belakang, ini kiri kanan lebihkan daripada yang kiri. Maksudnya bila begini nampak yang mana lebih sebelah kanan. Yang ke sebelah saya. Jadi bingung nanti. Maksudnya yang belakang nih, ini belakang lah kan? Mana depan? Ini mana belakang? Ini. Kalau begini mana depan? Ini belakang. Jangan keliru lagi. Jadi bila belakang, ini belakang. Lebihkan bagian belakang. Takut bila dia kiri, takut orang pakai dari sini. Nah, salah lagi dia. Maksudnya lebihkan bagian belakang. Oke? Kalau orang tidak bilangnya sebab lebihkan sebelah kanan. Lah lebihkan kanannya. Jadi lebihkan bagian belakang. Oke? Sudah lebihkan. Yang ini angkat, tolak dalam. Jangan kasih di sini. Di bagian sini. Bila dalam, nampak. Jatuh enggak? Ada kepit kan? Kalau kita begini-gini nanti tuh. Begini badannya. Gini sebab menjepit yang ini, takut dia jatuh. Tengok perut ya. Maksudnya yang dalam ini Bang, yang depan ini tolak sampai dalam.
Supaya yang ini kita dapatkan. Sudah yang lebih itu lipat lagi masuk. Sudah selesai, baru lipat. Kain samping. Ya. Bila di atas kapal, kita pakai t-shirt kan, bukan yang pakai tali pinggang. Itu ya, paham. Oke, Baju. oke baju. Kalau lelaki nih dia, kalau begini oke sudah nih. Buka saja. Ya, nggak ada juga, nggak tahu lah kalau isi. Waduh, saya nak jamin dia itu jangan nak jamin kan. Ya, yang itu kakak kena tengok yang lain-lainnya. Nah, maksudnya saya keliru tadi. Ingat masih Oke, yang ini sekarang ini kan di kapal terbang kan. Oke, ini t-shirt dalam. Oke, t-shirt dalam. Saya pun pakai. Boleh juga begini. Boleh juga begini. Pakai t-shirt. Oke, pakai t-shirt. Sebab kita belum niat. Belum niat. Pakai t-shirt, pakai jaket, pakai kain ini. Yang penting yang ini nih. Kalau sudah di kapal sana kalau mau pakai begini, macam mana? Kan Sorong kena. iya, begini. Kalau kepala sebelah, kan? Lagi. Asal itu aja limpas lebih kau. Kan? Oke. Jadi selamat. Boleh begini. Boleh. Pakai t-shirt. Yang penting ini jadi. Penting bawah nih. Nanti sudah mau nih. Buka, tarik. Ingat, yang kecil, yang besar, yang semua. Buka. Jangan lupa yang kecil. Tarik yang besar, yang kecil lupa tinggal di dalam. Bahaya pula. Sama juga. Sudah habis itu, macam ada tertinggal Ustaz di dalam. Kan? Ya. Yang perempuan tidak ada masalah. Oke, yang perempuan tidak masalah. Pakai apa? Jadi, selesai kan? Oke. Jadi yang masuk Mekah, bila sudah niat dekat ini, niatlah macam biasa. Awal kita baik. Dengar. Nah, yang pakai kain ihram ini kan lelaki. Yang isinya perempuan. Oke. Suami. Nanti dia keliru kita nak kasih. Oke, bagus. Baik, yang untuk di belakang, dengar. Nah, tengok untuk suaminya kan? Yang ini. Belakang nih, masuk sini. Oke. Jadi ini sama ada sini, mau ini kalau pendek begini saja. Sebab Ustaz hari-hari kami keliru. Hah? Sebab hari-hari kami keliru. Cepat nak boleh kayak pakai baju lain. Oh, jangan pakai di rumah. Hari-hari kami Gara-gara baju ihram di sana. Selesaikan dengan tenang. Di sini boleh tanya saya di sini. Kakak bincang-bincang boleh tak boleh di rumah? Tak makan nanti tak Selepas niat, sendirian. kenapa tak begini lah Ustaz? Ya. Selepas niat, pakai macam ni lah. Iya. Sebelum niat lah kan. Nah, ini niatnya sudah begini, ya. Sebelum niat tu kan. Sebelum niat lah. Sebelum niat sudah mesti pakai. Kalau tidak niat, Niat mana boleh kan. boleh, cumanya aurat nampak. Iya, terbuka lagi kan. Iya. Ya. Nanti Oke. dia announce juga kan Ustaz macam Ya, dia beritahu juga. Oke, itu ditukar untuk berniat nikah. Ya. Kalaulah kawan sebelah itu tidur, terus bangun. Janganlah biarkan dia dengan kesesatan terus. Nanti kesian dia bangun. Ini pas sudah nikah. Tidak niat, darau lah nanti dia bangun. Kan? Oke, yang ini selesai. Boleh? Yang daripada Mekah pun sama dengan jemaah yang masuk majlis Mekah terus. Oke, aja yang masuk Mekah. Boleh? Boleh. Tanya sini Kak. Saya nanti nak menjawab soalannya. Tanya sini kalau ada apa-apa. Kan? Ada soalannya? Ustaz, kapal terbang tuh dari KL turun ke Jeddah. Jadi Jadi kita maksudnya Ustaz macam contoh lah kan berikan awal KL cuma kami ambil 2 hari sebelum menolak KL Jeddah. Jadi maksudnya kita kami buat apa ni yang mandi sunat ihram dengan sunat ihram tu di hotel, kemudian baru kami bertolak ke KL lain itu baru maksudnya di mana kita memanding sunat ihram? Di Tawau kah? Di hotel KLIA kah? Atau di hotel di sana sunatkan KL lah? kan Ustaz. Hotel KL. Kalau dia bermalam di hotel KL, kalau dia ada bermalam, belakang ditahu dia mandi pakai sunat ihram. Pakai kain ihram sudah baik.
Boleh tidak dia mandi sunat ihram di tawaf? Boleh. Tapi dia belum pakai yang ini. Boleh. Nanti sudah sampai di airport, dia tukar baju, dia sembahyang sunat lah ihram. Oh, dia dah pakai. Dia belum niat. Dia belum niat. Cuma dia mandi. Cuma dia mandi sunat. Kalau maksudnya di airport dia nak bermalam di hotel. Di airport macam mana dia mau mandi? Dia tak boleh mandi kan? Dia mandi pada sini. Daripada sini ataupun dia main sunat pun boleh juga, tak masalah. Tapi dia tak pakai ihram kan? Dia ihram kan? Kalau dia pakai ihram dia tahu lain lah. Okey. Maksudnya dia mandi sini sunat sampai ke airport, baru dia pakai ihram, dia ambil wuduk, dia sembang sunat ihram. Okey? Di airport. Di airport. Boleh? Kalau anda ada tempat mandi, kalau ada sana bermalam di hotel, mandi di sana sunat ihram, siap-siap semua wangi-wangi apa semua di sana, mandi sunat sembang sunat ihram di hotel. Naik kapal. Pakai itu. Ya, dengan pakai ihram. Kita mesti macam kalau yang masuk Mekah tuh dia mesti melalui Jeddah dulu Pak? Atau terus ke KLIA kita ada begitu kan atau Ya, kalau bukan tidak ataupun ibadah KLIA Mekah juga pergi bukan Taif. Ada juga. Andai kata dia sampai itu awal, kapal sampai awal pagi, maka mana boleh kita check in hotel pagi-pagi? Tengah hari kan? Dia akan singgah ke Taif. Maka kita tidak niat itu di atas kapal daripada Kita di sana. Berdasar bergantung kepada kita punya perjalanan. Nanti Mutaib bagi tahu. Nanti jangan bergaduh sama Mutaib. Ustaz Roy bilang tadi di mana? Di sini lagi. Nah, saya pula yang menjawab tadi nanti. Maksudnya itu dia punya asasnya begitu. So kalau malam Mutaib kita punya yang ini nih, geng nih, kita akan singgah Taif sebab kita sampai awal. Jadi janganlah bergaduh sama Tumu Taif, biarlah dia ikut sejalan. Dia paham saja kan? yang dibagi tahu. Iya, yang lazimnya tuh begitu. Gini maksudnya, sana lah. Nah, itu yang kebiasaannya. Case tertentu saja bila dia ke Taif. Begitu. Iya, kalau dia sampai di KL, di Jeddah tuh awal pagi, awal lah, oke. Nah, kalau dia sampai lambat tuh, boleh lah. Sampai hotel, baru masuk hotel kan, jam-jam tengah hari, pas tengah hari tuh dia sampai, boleh lah. kita akan beritahu awal kan? Akan dibagi tahu awal, sehari sebelum penerbangan. Sudah kita tahu lah kita punya Iya, penerbangan. maksudnya Mutai akan buat satu grup, buat Zoom meeting. Oke, Zoom meeting tuh kena datang, dengar, bagus-bagus, ya. Oke, itu akan bagi tahu. Kita punya perjalanan yang haji aja begini. Ya, boleh? Boleh. Ini sampai mana tadi? Ya. Bukan. Oke, sudah membuat umrah lah ceritanya nih kan? Iya. Maksudnya kita sudah kena oke ini. Baik, selipar atau lelaki dua helai kain lepas adalah perempuan apa saja pokoknya menutup aurat. Ya. Putih, hitam, biru, hijau terpulang, merah, oranye terpulang. Coklat apakah terpulang. Tapi sunnahnya warna putih. Kenapa kita pakai putih? Sebab mati pun kita pakai putih. Ya, sebab itulah pakai putih supaya kau ingat mati. Mati dan kematian bawa kita ni. Bila kita pergi menemui pencipta kita, begini sejarah kita ni. Sama juga lah. Dia siapakah? Kan pangkatnya apakah? Beginilah ustaz kan? Kan? Betul. Inilah begitu yang kita bawa, kan? Jadi salah satunya dia punya falsafah untuk kenapa kita pakai begini ini supaya membawa kita mengingati bahwa kita bila mati, supaya ingatan kepada kita, kan? Tak lama lagi, kan? Oke. Nah, inilah untuk yang bagian lelaki. Sifat yang dibenarkan, oke. Yang tidak ada case baru-baru di bahas ini. Dia punya gimana? Itu lutut. Kan kasut slipper tidak boleh menutup tumit sama
depan. Depan. Sekarang tumitnya nih sakit. Ditutup dengan hindiplas. Iya. Adakah dibolehkan? Jawabannya kalau tidak menutup sepenuhnya boleh. Sebab retak kan pecah-pecah sudah kaki. Jadi boleh. Jangan dikasih balut habis. Kalau di bandage habis tak boleh lah. Menutup sudah. Sama juga kepala. Contoh sudah pakai neram kan? Hantuk di bas. Contoh bocor dijahit. Jadi menutup kepala bagi lelaki tidak boleh. Dibalut bandage semua satu kepala begini. Tak boleh. Sebahagian boleh. Paham? Ini yang ditutup sebab tertanduk pecah. Kucuan contoh. Begitulah. Dan kes-kes itu kita nak jangka boleh berlaku. Macam tadilah tumit pecah sampai luka teruk, jadi ditutup dengan hindiplas. Kita tak sangka kan? Maksudnya berlaku boleh. Jadi bila ditutup sebahagian saja boleh. Oke, selipar macam mana? Yang penting selesa, tidak keras, tidak berat, ya, untuk kita buat ibadah. Sebab ibadah ini yang pentingnya bila kita taib umrah, dia pergi Madinah 5 hari, jalan dengan kasut yang selipar yang sakit keras. Sampai Mekah tidak boleh jalan. Sebab apa? Kaki sakit. Las ibadahnya, umrahnya macam mana? Nampak? Sergang. Oke? Itu ada pernah penting ya. Kebaikan orang masuk Makkah dulu ke Madinah itu terpulang. Yang penting kita kasut nih selipar. Kenapa saya tekankan selipar yang selesa? Sebab dia membantu kita mendapat umrah yang mabrur. Kenapa? Bila kita selesa, tidak sakit, tidak apa semua, kita pun boleh buat. Kalau sakit sudah awal-awal sudah keras sakit kan, sudah buat las-las mau baru masuk Mekah, mau umrah, sakit kaki, tidak boleh buat dengan sempurna. Nampak? Itu semuanya ada dia punya kesan. Jangan main-main. Sketches dekat situ siapa? Kalau mau, pakai bata kan. Yang penting selesa. Jangan kita beli selipar baru bawa pergi sana. Pakai yang selipar yang sudah biasa lah. Ada yang begini terus nih, yang begini. Iya. Jadi takut selesa. Yang pergi Madinah nih, kadang-kadang dia sudah ulang kali, kaki detik, kan? Jadi bila senanglah kita apa, jadi perlu kepada yang selesa, kasut yang sama aja lelaki ataupun perempuan. Yang wanita elak bersolek daripada fitnah, okey? Pakai tudung yang sempurna, ya, okey? Pastikan menutup aurat. Ustaz, menutup aurat juga. Tutuplah aurat dengan sempurna. Tuh. Maksudnya biar menutup aurat dengan sempurna. Dia tutup, tapi tidak sempurna. Jadi mulai sekarang tutuplah dengan sempurna. Oke? Insyaallah. Itu salah satu maksudnya bagaimana kita mentarbiah diri supaya kita dapat tadilah hasilnya tadi yang awal-awal kita cerita. Ya. Bisyurkan memakai stokin tebal, panjang, tidak menampak aurat. Elak pakai cermin mata yang besar sehingga menutup sebagian muka. Yang ini spek mata hitam, ya. Kalau spek rabun tidak masalah, itu kan biar besar begitu kan. Salah, yang hitam. Korea bilangnya. Sekarang kan tren Korea, jadi. Tapi bila pakai masalah sini keseluruhannya. Oke, ini antara amalan surat. Semua saya potong kuku, rapikan rambut, misai kan. Kalau sudah yang ada habit menarik-narik nanti di sini kasih trim supaya tidak kebiasaan. Tercabut datang nih. 1 5 ringgit, 5 rial. 3 4 kambing kita. Nah. Kan? Ya, kambing udah pulang juga. Andalusia tidak akan biarkan Anda di sana. Bawa balik juga. Ya. Oke. Akan mau ditinggal kak? Apa sih mau jawab nanti? Kalau ditinggal. Nanti klaim sama saya bayar balik.
menanggalkan bulu, oke mandi sunat, ambil wudhu, pakai minyak rambut. Ini antara amalan sunat. Ya, dilarang kita men-spray kita punya pada pakaian wangian. Kan supaya ialah 6 jam dalam bas kompong, orang bilang kok masam nanti dia pun spray di kain ihramnya tuh, lelaki ke perempuan tidak boleh, Tidak dibenarkan. tidak dibenarkan. Ya. Oke, selesai. Gas. Oke, 13 ini selarangan. Oke, biasa yang ulang. Pertama, memakai pakaian bersarung, berjahit dan bercantum. Baik. Ada jemaah tanya yang pakai apa gat apa nama ini ya? Lutut. Ya, lutut apa namanya? Gat. Nigat. Nigat. Yang main sarung itu tidak dibenarkan. Sarung. Macam kain sarung, main sarung masuk. Nigat begitu kan? Ada. Cuma tunggu. Yang pokoknya masuk. Macam mana ya? Main sarung. Macam stokin. Iya, yang lutut siku itu. Siku. Ada kan yang masuk sini? Ya. Ada yang satu jenis yang main panas. Iya, panas. Apa namanya? Yang ya ada macam kasut panas. Ya lah krek. Itu boleh. Yang sarung ya. Pendek. Oke, kita baru pendek. Baru. Oh, itu balut tuh boleh. Yang sarung menyarung. Sarung tak boleh. Menutup kepala sebagai lelaki tidak boleh. Oke, tidak boleh. Sebagai kepala. Walaupun sikit-sikit sejuk. Di kapal terbang sudah niat? Enggak boleh. Kapal terbang sejuk kepala, nada ram. Di nada ram sudah ngaji kan? Sejuk, ekor di atas. Kapal terbang. Begini Tutup dia. kepala. Kepala sejuk memang tidak boleh tidur. Jadi ekor kan kapal terbang di atas. Apa enggak di sini dituju? Kok tujuh. Baru botak lagi. Begini dia. Ingat Kalau tidak sengaja terlupa Oke. Kalau dia sengaja terlupa, terus kasih buka. Janganlah. Sudah iya bro, iya kan. Sebelum niat juga kan. Lagi dia sengaja lagi pelan-pelan. Sebelum niat juga kan. Sebelum niat juga kan. Kalau sudah niat, Enggak boleh. kan sudah kan. Oke, cuma dia aja niat. Masih lagi di atas kapal terbang. Dan kan risiko. Itu. Dapat coba. Ya. Ataupun dia begini, Sudah. duduk sebelah kursi. Kepala kawan yang sebelah kena. Minta maaf ya. tidak sengaja. Dia sengaja. Menutup muka bagi wanita. Tidak boleh dia memakai put. Oke, Ustaz. Pakai face mask boleh. Kecuali atas darurat, keperluan boleh. Pakai tangannya boleh. Kalau ada limpas ke apakah bau. Apa nih? pakai masker. Kalau pakai mask atas keperluan. Atas keperluan pada waktu itu. Ada enggak keperluan pada itu? Disuruh oke. Sekarang ada banyak macam-macam. Jadi cuma semua kena pakai mask, wajib. Maka kalau yang lain tidak ada masalah, kita siap pakai. Oke. Ataupun kan orang satu bus ada yang kawan tuntut. Nah, kan kita dapat bos. Tutup. Boleh. Nah, kan kita mau tanam begini siapa nih? Kan, apa Ustaz bilang? Ini sirotol mustaqim punya jemaah. Sirotol mustaqim ini yang lurus nih. Enggak boleh itu enggak. Dia pun enggak boleh. Aduh, penat dah. Boleh tutup lah. Cokok. Nah, bukan cerita mau 7 jam begini terus. Pertanyaan. Ibu ini Iya. tanya apa ibu? Ya, soalannya apa tuh? Kasut perempuan, kasut tawaf. Oke. Boleh kan? Oh, ingat mau kasih saya tadi. Boleh, perempuan boleh. Perempuan dibenarkan untuk menutup kasut tutup. Yang lelaki saja tidak boleh pakai kasut. Oke, yang perempuan pakai kasut. Namanya pakai stokin, kan sudah tutup. Dan pakai stokin, kasut yang grip ya. Jangan yang pakai licin. Sudah stokin, pakai selipar yang licin tuh. Bila jalan, dia penat sudah nih, pergi Madinah, pergi masjid, penat. Jadi letih, lenguh kakinya bila pergi Mekah.
Boleh. Sebab puncak dia punya yang tujuan tuh bila kita buat umrah itu, bukan sudah dia belanja sudah di Madinah 4 hari, penat sudah dia, nah, oh dia mau ngomong-ngomong udah beli umrah. Nah, iyalah. Oke, memakai sarung tangan bagi wanita tidak boleh dia memakai sarung tangan yang macam glove. Boleh? Oke, ini aja. Nah, apa ya soalnya? Ustaz, dia tanya ini tadi, kasut ini dipakai untuk tawaf dan sa'i. Syaratnya kerana bersih dan suci kan? Boleh, oke. Boleh enggak sama dengan lelaki? Sekarang ni masalahnya, boleh enggak pakai kasus masa sa'i? Betul kan itu soalnya kan? Hari-hari kita jawab. Time sa'i. Oke? Sampai selesai. Ya. Oke, tapi perempuan boleh enggak pakai kasut yang bertutup? Boleh, memang kena pakai yang bertutup. Oke? Lagi bagus pakai kasut daripada pakai slipper yang jalan-jalan kita di sini ni kan? Licin. Iya. Jangan pakai yang tinggi-tinggi. Mau berjalan, mau beli belah, apa semua tu penat nanti. Round satu kedai, satu bangunan, saya berapa kali pusing sudah nih, kan? Oke, memakai sarung tangan, minyak rambut di kepala pun tidak boleh. Nih, minyak, pakai bau-bauan pun tidak boleh. Kalau ada di badan pakaian makanan ini, oke? Tidak boleh. Alek ayah. Kalau sunscreen? Sunscreen apa jual produk yang adalah contohnya bukan saya punya lah, bukan contohnya sunblock, sunscreen, sun apa lagi sun sunguard. Kalau saya bilang dia sunguard, Sunscreen saja. sunscreen, sunblock. Kan tidak baik itu. Sunguard. Saya pun besok minggu depan saya kursus sunguard. Oke, tidak dibenarkan untuk kesehatan. Apa-apa jual produk untuk kesehatan dibenarkan. Kita mencuci tangan, kita sudah pakai deram, kita makan. Kita cuci tangan dengan sabun. Adakah dibenarkan? Dibenarkan. Sebab sabun itu memang wangi. Tidak ada sabun warna wow busuk. Semua sabun baunya wangi, oke? Jadi untuk perubatan kesehatan dibenarkan. Paham? Contohnya, kecuali dia buat tuh minyak kayu putih dijadikan minyak kayu putih, nyangin kan? Oke. Nyangin, jangan kayu putih. Yang baby itu kita selalu baby sapu. Minyak kapak itu dia jadikan sebagai dia punya pewangi-wangi badan supaya dia bau baby sedikit. Tidak boleh sebab dia sudah berubah. Dan walaupun asalnya yang itu ialah minyak untuk kesehatan, buang angin kan, tapi dia gunakan supaya dia wangi. Wih, baby bilangnya. Tak boleh sudah sebab dia sudah berubah walaupun asalnya itu minyak yang kesehatan. Oke? Paham? Berdasarkan dia punya niat. Oke? Tidak ada masalah. Dia pakai yang living, dia pakai apa semua itu, doTERRA, dia pakai apa semua itulah untuk kesehatan. Ya. Dia pening, dia letak peppermint. Oke? Boleh? Ada yang pakai minyak peppermint, pakai minyak peppermint. Contoh. Boleh? Boleh. Masalah. Oke? Kecuali lotion. Kenapa harus pakai lotion? Kenapa? Supaya licin tangan, cantik-cantik. Tak boleh. Lain sudah. Oke? Supaya jaga cantik lah. Lotion dia. Berubah. Deodoran boleh sebelum niat. Semua ini dibenarkan sebelum niat. Sudah niat, sudah lebih lagi. Tidur lagi 3 jam, sambung. Woi, bau-bau sudah. Dia pakai deodoran. Tak boleh. Ya. Sebelum niat dibolehkan. Ustaz, macam mana yang produk yang suci tu yang dia halal ihram tu? Yang ada deodoran, Okey, boleh tak masalah. sunscreen. Boleh tak masalah. Itu namanya jual produk. Kan? Sejam boleh tak masalah. Mahal. Jangan marah saya. Contohlah. Lo kan satu ada di TikTok. Apa itu kan?
Jenama dua, jenama tujuh. Oh, yang itu yang jangan telan. Jenama tuh. Nah, mana saya tahu? Itu saya nggak tahu dia mahal kah, dia apa kah? Karena saya kaitan dekat, jangan malah saya. Ini ada kaitan. Jadi maksudnya dia mau pakai itu cumanya sama juga lah. Baik, halal tidak halal itu apa? Barang-barangnya, bukan hal penggunaannya. Yang kita halali makan. Betul, makan halal. Barang yang digunakan di dalam produk itu halal tidak? Iya, bukan maksudnya digunakan halal nih Ustaz rambut nih di warna dye, warna ada kan halal tuh, halal nih Ustaz boleh pakai ini walaupun nampak boleh kan warna dia sudah lah kan contohnya warnanya rambutnya hijau depan purple pink boleh enggak halal Ustaz boleh halal boleh pakai salah pahamannya. Paham? Halal tuh bahan-bahannya yang pakai di sini haram jadinya. Paham? Begitu. Oke? Iya ada. Tadi macam orang itu kan sudah mandi sudah mandi ihram tapi mau macam apa gosok kaki itu sudah mandi boleh. Yang penting Yang penting sebelum niat. Ya, niatnya. Sekarang kita tadi mandinya itu Mandi kayak deodoran. Lupa pakai deodoran, pakai kan dulu. Belum lagi niat. Pokoknya kalau sudah aja bilang saja aku mengerjakan umrah, saja aku sembahyang 2 rakaat kan itu sudah niat enggak? Sebelum sembahyang boleh enggak makan? Sudah ambil wudu? Boleh. Minum dulu. Boleh enggak? Boleh. Selagi belum Allahu Akbar boleh enggak makan? Enggak boleh sudah. Paham? Kan? Sama juga. Sudah mandi, boleh makan, boleh pakai deok, boleh. Sudah niat, enggak boleh. Oke, jelas? Mananya Ustaz? Kita pakai yang biasa tuh yang ada wangi. Terus kita niat, jadi dia stay kan wangi itu. Kenapa? Dapat Pak? Dia pun berkekalan Janji kau masih dia akan ada surutnya dan tidak boleh juga wanginya itu sampai begitulah kan umpamanya ya maksudnya saya pakai sunscreen sebelum berniat kalau lepas walaupun sudah niat walaupun sudah niat sunscreen boleh pakai Boleh top up lah. sunscreen boleh pakai boleh top up Sunscreen boleh pakai. kalau anu top up boleh sebab sama juga minyak tadi pening sudah niat dah pening sunscreen itu boleh sebab itu kesehatan. walaupun sudah berniat juga boleh pakai sunscreen Oke, saya gambarkan, saya kasih timbang taras. Tadi kita sudah niat nih, pening, bebas. Pakai minyak ini. Sudah niat ihram enggak? Kenapa nih pening? Kan batang larang ini semasa. Nah begitu. Maksudnya dilakukan semasa, bukan dilakukan sebelum. Bila dilakukan semasa, pantang larangnya semasa. Maksudnya kita buat benda itu semasa dalam pantang larang. Bukan di luar pantang larang. Apa yang dilarang dalam semasa tuh? Sudah dia cabut, tutup. Nah begitu. Kan? Pakai minyak tadi? Minyak. Nah, boleh semasa. Boleh semasa dalam pantang ihram. Yang tidak boleh itu spray. Semasa pantang, tak boleh lah. Tidak boleh lah dia. Rose kan ada air rose sejuk kan sana kan panas. Contoh lah ada. Biasanya kan air. Saya tengok orang perempuan suka segar muka, wangi roh. Nah, ini tidak boleh lah. Sebab apa? Saja. Ada sunscreen yang spray tuh. Boleh, tapi untuk kesehatan tuh ada spray. Jelas. Baru lagi minggu ini. Baik. Terusnya, ada masalah. Lima pertubuhan, berkawin. Dan ini semasa kehadiran. Biasanya ini orang haji lah. Yang ini. Banyak berapa? Baik. Menanggalkan yang tadi ini jenis kita berserono-serono, bersuka-suka, berhias-hias, bersolek-solek, bercantik-cantik. Sekarang jenis mencabut, menggubur, memotong, apa semua. Oke, kategori yang kedua, apa dia? Menanggalkan rambut atau bulu. Rambut atau bulu, janggut, rambut mati, tarik semasa. Ingat, 1 5 rial, 2 5 rial, 3 4 5 1 ekor
Ustaz yang pertama tu kan dia kata menanggalkan rambut atau bulu, maksudnya perkara yang sengaja kan. Iyalah. Tapi kalau jatuh sendiri Tidak tidak apa-apa. apa-apa. Kalau gugur Ustaz ya. Kalau begitu rambut saya ini gugur terus. Bukan ada. Andi sengsara kita jiang. Supaya kita sisir. Itu saya bilang. Sama juga, kadang-kadang pernah nggak rasa gugur bulu mata? Pernah nggak? Jak? Nah, semua orang pernah kan? Itu tandanya apa? Ada orang lindu. Maksudnya sengaja kan tidak sengaja? Tidak sengaja. Kalau dia begini, sengaja ke tidak? Sengaja. Ya? Betul? Oke? Oke, jelas. Ada soalan? Ya. Oke nggak? Aman. Aman. Oke? Boleh? Aman. Soalnya sini, soal. Soalnya sini. Jangan mau di sini. Boleh? Jangan dicari yang masalah kita ini suka mencari. Iya, oke aja. Tak, saya pasti hari tidak akan begini tuh. Tidak ada. Ini macam geram nih. Coba anda begitu nih. Mana tuh Ustaz tiba-tiba? Hah? Mana tahu dia ni tercabut bulu mata. Kalau dia diam-diam kecuali bulu mata palsu. Kalau gini aja. Itu dulu sih jalan rasanya. Tidak, sekarang tuh saya pun ada pun tak lama sudah pernah jatuh bulu mata. Nah, jadi rasanya tidak juga. Kita kadang-kadang kita tidur. Bila sampai di hotel, mutai suruh tidur 2 jam, rehat 2 jam. Apa kita mau buat? Nah kan kita begini saya diam-diam supaya ada kurang apa rumah. Mesti juga kita mau baring-baring kan kan? Mesti baring-baring. Bila bangun baring-baring, bangunlah sudah. Dapat bangun lagi. Cari. Masalah kita suka mencari masalah. Mencari masalah. Kan? Bangun sudah, tutup. Jangan. Solat dalam dekat flat tu sudah diulas belum nanti? Apa tuh? Solat di Belum. flat belum? Soal dalam atas kapal? Iya. Belum. Salah satu dengan spray. Oke? Boleh. Sampai mana sudah? Habis. Kalau cerita pasal tanggal, dah habisnya nanti nih. Oke, maksudnya habis. Pokoknya jangan dicari. Paham? Mau buka tudung, bukalah tudung. Buka tudung hati-hati. Kau tengok, disuruh tengok lagi rambutnya, ada enggak? Kan iya, betul. Kita jangan cari. Bila kita cari, Islam itu mudah. Kita pergi kedai halal, kita tidak suruh cari tengok sampai dapur, tengok dia masak pakai apa. Dah. Ada kan? Oke, tidaklah kamu oke. Kita disuruh cari makanan halal. Oke, Jang. Ya, ada dari sini. Boleh? Paham? Boleh? Jadi maksudnya kita disuruh dengar, kita disuruh cari yang halal, makanan halal. Kita tidak suruh sampai orang bilang yakin, kita yakin. Nampak kedai itu oke, semua oke. Tidak mau cek sampai ke dapur dia masak pakai apa? Siapa? Tidak. Kecuali memanglah dia memang ada terang-terang begitu bergantung, kita pergi cek memang tidak payahlah kan. Maksudnya kalau memang tidak ada, apa cari? Kalau memang kalau memang terang-terang jatuh, janganlah kita nafikan bukan rambutku tuh. Terang-terang tergantung di depan kedai, tidak kan ini itu bukan dia, tidak kan kita begitu. Kan maksudnya yakin kita dan jangan kita sampai mencari-cari yang menyusahkan. Begitu sih. Senang dulu ya. Pergi hotel, makan di hotel, adakah pergi cek di dapurnya? Disampurkan enggak? Kita yakin, oke, ada halalnya, betul? Halal, kan? Sekelompok ini maksudnya, enggak juga maksudnya ragu-ragu juga kita kadang-kadang, oke. Tapi jangan dicari sampai ke dapur. Maksudnya bila datang yang itu ragu, tinggal terus. Pergi kedai, makanlah, kan? Jangan cari sampai cek, enggak. Buka tudung, buka lah, jangan buka semua, begitu, ya. Jadi kita tidak menimbulkan kesusahan pada diri kita. Begitu. Tapi kalau sudah terang, bergantung di situ, terang nampak rambutnya gugur, ngaku sejalan. Itu rambutnya. Kan? Ya. Ini belum dinafikan gitu, bukan dia itu, bukan yang itu lain tuh. Itu etika apa kan yang itu, bukan ayah. Jangan. Ustaz, kalau memang selalunya wanita ni dia lepas melahirkan dia ada guguran. Oke. Jadi kalau macam tu, memang kalau kita buka scarf dia akan gugur. Oke. Jadi kita kena bagi tahu mengetahui macam mana
itu tidak sengaja kan Ustaz? Iya, begini saja. Kalau lah kita buka dulu, jangan jangan ditengjang. Diam-diam saja. Letak saja. Saya tidur. Oke, saya pergi hotel, saya bangun pagi hari itu, tidur saya tidur. Sore tidur lah baring. Nah kan kemarin mau tegak-tegak begini supaya rambutnya gugur. Mandinya. Bila saya bangun, tunggu. Bangun terus saya bangun, pakai baju. Nah juga saya mau tengok bantal, cek dia. Ada. Pakai saja pakai. Nah, tambah. Ya, yang kita pergi yang masalah yang begini, yang ini ya masalah nih yang 7 jam libas. 7 jam apa mau dibuat? Cabut. Orang rumah saya selalu marah. Apa cabut? Itu yang kena dam. Cukup lawan-lawan. Iya, kan maksudnya begitu. Paham? Yang ini yang kita tarik nih, itu nah. Oke, habis cerita pasal yang ini. Sekarang memotong kuku, mengerat kuku, gigit. Nggak boleh. Habit dia. Habis tercabut, memotong, mengerat. Dam, kan? Mencabut, melobang, apa lagi? Pokok di tanah Arab. Biasalah tangan. Bukan yang di sini lah, yang di sana. Dia suka tengok pokok-pokok dia petik. Nggak boleh di tanah Arab. Oke? Ataupun cantik pokok mau balik tahu. Rumput saja. Sebab rumputnya lain dari tahu. Membunuh binatang buruan pun tidak boleh. Apa? Binatang yang berada di darat yang dimakan oleh kita lah manusia. Paham? Apa dia binatang yang dimakan? Binatang di darat. Kita lembu tidak ada di sana kak ya? Kambing, burung merpati dimakan kak? Andai kata hurufnya dimakan pun dikira lah. Oke. Belalang, makan tidak belalang? Ada, orang makan belalang. Kan? Belalang apa nama itu? Belalang kunyit. Iyalah, ada orang makan belalang kan? Tapi bukan belalang yang macam ini di sini nih, kecil, dia besar, ya? Besar. Oke. Di sana ada belalang, iya ada belalang. Kalau terpijak belalang, jam. Kayak ada musim-musimnya, musim tiba-tiba macam banyak belalang. Kalau terpijak, tidak sengaja. Terpijak kan nampak tuh, maksudnya dia tidak akan di mana-mana ada, maksudnya gimana menerangkannya? Pokoknya bolehlah kita elak. Pokoknya boleh dielak. Dia bukan sok belalang enggak. Pokoknya boleh kita elak, boleh lah jalan ya. Yang kita elak tuh belalang iya. Enggak boleh gitu. Kan menerangkannya tuh begitu lah. Maksudnya itu sengaja? Iya. Kan macam jalan tapi oke. Nyamuk boleh bunuh dia. Jangan dibiar dia isap darah. Jangan dibunuh. Biarlah sampai dia begini. Bunuh supaya dia tidak dimakan. Oke? Binatang yang di darat. Di laut boleh? Boleh. Di laut tidak termasuk yang ini. Paham? Selesai memburu. Ada soalan? Tawa. Tawa apa dia? Tawa ialah mengelilingi kapas sebanyak 7 kali pusingan. Oke, surah Allah Ta'ala. Bila kita datang macam sunat tahu sunat, kita niat. Tawaf 7 kali, sunat Allah Ta'ala. Jangan kita datang-datang terus pusing. Tidak ada niat, maka kita tidak dapat apa-apa. Amal bin. Maka kita dapat apa? Kita dapat pusing sajalah. Oke. Bermula dari sini, berakhir di sini juga. Contohnya ini bermula di sini dan lampu hijaunya contohnya di sini. Maka bahunya selari dengan ini, selari dengan ini. Baru istilah. Bismillahirrahmanirrahim. Khusyuk. Bukan. Salah. Tangan dulu, khusyuk. Maksudnya kita tangan dulu, ya. Ya, maksudnya begini. Waktu 3 pusingan pertama yang lelaki tidak lagi apa? Tiba dia begini. Oke. Situ kanan ini. Maka angkat tangannya dulu baru istilah. Kan?
dia pun jalan daripada sini ke makam Ibrahim. Doanya subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Habis ulang lagi. Belum sampai, ulang lagi. Sampai baru kita punya doa. Ya Allah ya Tuhanku, ampunkan. Ampun, minta ampun dulu ya, Jaja, minta ampun. Jangan minta sudah dulu awal-awal lagi. Minta ampun dulu. Ini sudah minta itu kereta besar, rumah besar, api besar, rumah besar. Minta ampun dulu, ya Allah ampunkan aku. Kan berilah aku keberkatan, berkatilah aku, rahmatilah. Maksudnya itulah, kita minta dulu. Kan? Minta dulu. Jangan minta semuanya besar dulu. Minta dulu. Tahu masing-masing ada hajat. Minta keampunan, minta ampunlah kita, minta ampun untuk orang tua kita, untuk siapa semua. Setiap pusingan, selepas daripada makan id, doa kita doa, rukun, jangan sentuh sini, yang sentuh. Kita ini kadang-kadang suka gini. Batal, pusingan itu, batal, sentuh, batal. Ustaz melekat, Ustaz, dia pun ikut juga melekat ini. Yang itu dia bukan pada tawaf, dia mungkin datang saja. Oke, tahu nggak habis. Kalau sudah tahu dan itu. Sudah tahu, hanya mau begini aja. Yang penting selesai tawaf dulu, melekat. Kasihlah melekat, benarkan. Selepas tawaf, jangan tawaf. Biasa keinginan itu ada kadang-kadang, yang mau terasa macam begitu. Sudah tawaf, jangan lupa selfie. Kadang orang suka begitu, sudah melekat, sudah pokoknya di kelambus ya. Selfie. Oke, selesai sampai di Yamani, di rukun Yamani, istilam. Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, tanpa kucuk, jangan kucuk, angkat siap, Allahu Akbar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya sampai. Tujuh. Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, jalan. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Maka Ibrahim, mintalah kita. Iya, ya. Mau apanya diberi kesehatan, itulah. Ustaz mau baca buku, baca buku, tapi jangan terus. Nanti telanjang. Terus ya. Sebab risikonya kalau dia baca buku dia akan begini. Kiri kanan tidak tengok sudah. Dia kiri kanan tengok dia akan. Terus. Ya, dia akan terus begitu. Jadi Kadang-kadang ada orang itu diusung, termasuk di bawahnya nggak apa-apa. diusung. Macam orang diusung itu. Maksudnya Begini, termasuk di bawahnya. yang Nyangka itu. Orang orang sakit lah. Di papa. di papa. Iya. Rasanya belum ada lagi jam. Enggak, maksudku kalau macam orang di Ada apa? jalan di bawahnya nggak apa-apa. Tunggu sih ya. Tapi ngomong-ngomong dia aja di mana boleh. Ya, pokoknya dapat ada kata dia ada kata biasa kita di sini kan. Masa di bawahnya. Enggak sempat aja, tapi biasanya dia akan buka. Polis akan bagi. Buka. Ya di sini enggak ada begitu kan. Di sini medal udah bawa. Kalau di sana buka ada polis. Aja nak boleh limpas tuh. Jangan berani-berani aja limpas bawah juga. Nanti aja ingat boleh. Enggak akan dapat nasi, tapi dapat lah. Andai kata begitu kan. Dia akan blok. Ya, enggak boleh limpas. Ingat, bila semasa tawaf yang lelaki di belakang, yang perempuan di hadapan. Kalau suami istri, anak dan sebagainya, ada orang tua, biarlah lelaki di belakang. Supaya apa? Pertama, tidak ada rembuhan belakang. Yang lelaki suami istri boleh cover. Betul? Blok. Ya. Kalau kita di depan, istrinya di belakang, bawa budaknya. Yang selamatnya siapa? Kita yang selamat. Yang dilanggar siapa? Istrinya. Dilanggar, dirempuh. Kalau orang gini, tolak. Kita ini marah, kenapa kok ini? Padahal kena tolak sudah dia. Jadi selamatnya kalau saya biar yang suami di belakang. Jadi kalau ada tolakan di belakang,
kita di belakang nih boleh cover. Nih, nampak? Kan? Kita suka marah-marah. Padahal dia itu sudah ditolak-tolak. Kenapa langgar nih kan? Nah, tapi dia ditolak. Tidak paham mungkin kan? Jadi gitu. Oke? Dan bila kita di belakang, kita di depan, kita yang istri anak di belakang, kita akan boleh berlaku mencari. Bila berpusing, batal. Oke? Paham? Elakkan. Mana sudah mau makan itu cepat-cepat panggil lagi. Padahal satu lagi boleh berlaku kita punya kena selam ini. Kenapa boleh terputus daripada 30 orang jemaah mula-mulanya datang tinggal potong. Tinggal 10. Mana yang lain? Terpisah sudah. Sebab apa? Orang begini masuk selam. Iya. Besar kita, besar lagi tuh orang. Janganlah. Kan? Ya, jadi kebaran kalian untuk terpisah dengan istri dengan itu supaya tidak terpisah, ya tidak. Ya, oke. Ajang, kalau hajat sendiri jangan begini. Jangan dong. Ada semua dia. Ya, itu. Allah kan. First time, kan? First time. Oke, boleh, paham. Jadi pertama mestilah menutup aurat. Ingat, wanita mesti menutup aurat. Pastikan menutup aurat. Tidak perlu Ustaz, nanti saya begini. Jangan ada hati lah maksudnya. Dia dah pakai handshot. Nanti Ustaz, ni aja mana handshot? Kenapa Ustaz? Nanti saya begini dia. Jangan. Sebab ini bila tak begini batal. Sebab apa? Kenapa tak pakai dari tadi? Sebab boleh diusahakan. Kita sengaja. Kalau kita sudah tutup memang terselak itu lain cerita. Macam juga kain. Kita tutup kan. Terselak begini sampai gini bukan salah kita kan. Tapi kalau sudah memang tidak pakai sudah ini memang sengaja lah sudah. Oke, rambut di sini wanita, ya. Sebab biasanya itu saya tuh suka ini selalu keluar sini. Baik yang pakai spek yang tak spek biasanya di sini akan keluar. Okay. Lain tidak ada masalah, lelaki ada masalah. Lelaki kadang-kadang begini sudah. Kalau sudah yang ke-6 lah, yang ke-6 begini sudah. Bila dia pakai begini, kadang-kadang yang ini di depan, gini, aurat nampak enggak? Nampak. Kalau yang begini lagi, ini sudah nampak besar. Ingat, kenapa sudah bapakmu? Mula-mula handsome, sudah pusingan keempat, ya Allah. Kan? Namanya itu selalu bilang minggu lepas kusut masai, kan? Tapi janganlah kusut masai pun begini juga, kan? Ya, pastikan tutup aurat lelaki. Sebab itulah kenapa saya bilang daripada belakang supaya menutup yang ini. Kalau kita begini sejak, kadang-kadang kita begini, semua susahnya. Inilah bagi lelaki yang ini benda yang paling rewel, atau rewel, Ya. rewel. Mau diurus, rewel itu Jawanya rewel lah. Begini sih. Jawa ya Ustaz. Iya. Jawa. Orang Islam ngomong Jawa juga. Begini. Aurat lelaki, oke? Bukan. Suci daripada ada besar kecil. Pastikan kita ni ada wudhu. Jangan-jangan sejak maksudnya daripada hotel tadi sudah tidur. Oke jemaah berkumpul sekarang di lobi. Dia lompat. Terus Duduk lagi. tidak wudhu dia. Sampai tahu lupa wudhu. Pastikan ada wudhu. Oke, semasa perjalanan tadi daripada niat sudah niat sampai di hotel, perlukah dia ada wudhu? Oke, daripada kan saja aku berihram, kan bawa ihram, saya aku mengajarkan umrah dan aku berniat karena Allah Taala. Dia niat, tiba-tiba dia kentut atau batal wudhunya. Boleh kan tidak? Boleh. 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 Boleh tidak? Boleh. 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 Jangan ditahan-tahan. Batal lah. Ya, batal lah. Tapi nanti pastikan ambil wudhu sebelum tawaf. Cuci badan, pakaian dan tempat tawaf bernajis. Bila mana kita ada pakaian kita terkena najis. Contohnya kita tahu tai burung
jatuh. Dikira kena pakaian. Maka hendaklah kita menghilangkan najisnya itu. Warnanya, baunya, rasanya. Oke? Rasa itu apa? Warna ada 3. Bau, warna, rasa. Angin. Nah, yalah. Rasa itu dia punya inilah. Pastikan adalah dada. Oke? Pakai tisu. Ya, pakai tisu basah ke apa ke pokoknya hilang. Boleh. Ya, pastikan hilang. Bermula dan berakhir pada sudut sini. Oke? Syaratnya tidak boleh dia di sini. Tidak dikira. Maksudnya macam mana memastikan yang ini ngam? Oke. Adakah dia dikira daripada sini? Kalau aja yang maksudnya situ dia punya ujung tuh. Contoh lampu hias itu kita sudah di sini lihat. Boleh tidak? Tidak boleh sebab baunya di sini. Dia kena lagi sampai. Oke, sini. Ngam-ngam. Baru. Baik. Jalan. Menjadikan Baitullah di sebelah kiri dan berjalan ke hadapan. Oke, nampak? Dia highlight pada berjalan ke hadapan. Menjadikan ini sebelah kiri Baitullah berjalan ke hadapan. Ketam jalannya kemana? Di contoh ke belakang, kan? Jadi orang ke depan. Kompong lah ajarkan jalan ke depan. Mana jalan ke tepi? Belakang ada. Cumanya boleh berlaku bila kita Mencari. ada lagi ya sambil berjalan. Sudah berjalan, dikira berjalan. Paham? Maksudnya itulah. Sambil begini, dikira berjalan. Nampak? Lari, berjalan. Cepet tahu. Macam cepat intinya. Maksudnya dia tidak bukan jalan yang begini. Tidak, bukan begitu. Tapi dia berjalan sambil mencari. Begini. Itu dimaksudkan ke tepi. Dia mesti ke depan. Tidak ada juga orang, Ustaz kan orang tahu begini. Memang tidak akan ada. Tapi kita berjalan menengok ke belakang. Itu yang berlaku tanpa kita sedari. Kalau kawannya terpisah, biarkan saja dulu. Oke? Jangan kita sibuk cari-cari, nanti takut niatnya lari. Ya. Dilakukan dalam Masjidil Haram di luar Ka'bah. Oke? Dilakukan dalam Masjidil Haram di luar Ka'bah. Ini Hijr Ismail tidak boleh masuk dalam shortcut. Itu tempat salah. Tidak boleh. Ini aja Ismail kan? Sini, oke? Sini ada lengkungannya lah. Kan, mana tuh lengkungan itu? Contoh. Oke, di sini ada kan Ismail. Nah, malas dianya tuh. Dia tahu sih dia potong jalan, shortcut. Ambil shortcut. Nyebrang. Seharusnya ada ruang. Iya. Tapi tidak boleh masuk lah kadang-kadang. Kalau mana tuh masuk. Dia mesti luar sini. Wah, sampai. Wih, melekat-lekat sudah orang di sini biar aja. Lihat dulu. Sampai, ya. Mengekalkan apa? Mengekalkan niat tahu tidak boleh niat mencari telepon. Cukup yakin 7 pusingan. Macam mana mau yakin? Dia aja buat sendiri caranya. Oke, saya sudah ajar. Macam mana? Mau kira pakai apa dia? Tasbih yang picit-picit. Tidak praktikal, takut dia tertekan. Lebih dia. Ada kan tasbih yang ini digital 17 sudah dibangun. 17 nih kawan. Belaju kan. Apalagi yang mau bawa lidi sampo anak kah, yang lidi di sekolah anak kah, bawalah. Yang penting jangan hilang satu, nanti bingung. Kurang satu dia punya biji-biji itu. Mau lipat bukunya, saya biasanya kalau bawa buku lipat. Mau genggam tangannya, genggam lah. Tapi sudah 6 pusingan. Lupa sudah. Begini sudah di tangan keras. Jangan langgar bapak ya. Kalau langgar kebuka nih awas. Ya? Begini. Sekali begini tidak boleh sudah krem. Jam. Sebab saking menjaganya. Kenapa berlaku? Takut ini terbuka jadi mengeras dulu. Nah boleh ya. Nah, jangan kita anggap kita 4 rakaat. Berapa kali kita? 3 kah 4. 7 dengan keadaan begitu lagi habis. Saya tidak tahu cakap apa nanti. Ada tips kan? Ya? Tipsnya? Oke. Mau tulis di tangan? Bawa pen, saya bawa pen. Maksud pen lagi saya bawa. Bawa peluh-peluh tangannya. Hilang kabur-kabur. Oke. Tanda satu, hilang sikit-sikit ya. Kan kita tanda yang begini. Jangan tulis nomor. 1, 2, 3. Yang ini kabur-kabur sudah nih.
Berapa sudah Mina? Nggak perlu. Tidak perlu. Jadi kalau kita bawa buku, lipat buku. Ya. Lipat buku. Siapa yang lipat nih? Nah, kan orang sebelah. Kita lah yang lipat sendiri. Dan maksudnya confirm enggak? Ya. Kita pulang. Macam mana kita mau praktikalnya yang mudah. Aja dia kasih saya. Mana sudah hari gelang-gelang aja tuh ya? Getah-getah. Aja saya getah rambut. Tapi kalau saya pakai getah rambut di sini, orang tuh heran balik. Apa Ustaz pakai getah-getah di sini? Tujuh begini getah rambut yang mau bawa kan? Maksudnya orang heran. Indah. Itu aja punya cara. Bawalah getah merah. Sekali begini tercabut semua kelempar putus ke apa kah begini tarik mana boleh mencari sempitnya orang tuh. Oke, aja udah pulang. Yang penting jangan kasih confuse orang. Contoh, oke, Mutar bilang oke cukup 7. Ustaz belum kan baru 6 tadi. Nampak? Baru 6 kan Ustaz? Mutar cakap 7, dia bilang baru 6. 7. Dia ragu-ragu enggak? Oke, Mutar terus pergi sembahyang sunat minum. Dia pun ikut. Dia ragu kah dia yakin? Yakin. Suami istri. Oke, abangnya bilang, oke, pas ini harus dengan 7. Bukan cuma baru 6 nih, Bang. Siapa yang ragu-ragu? Istri. Oke. Jadi suami pilih terus sembahyang sunat misalnya. Dia nih dengan keadaan ragu dia ikut. Nampak? Berlaku tidak? Kan? Kita ikut sih. Padahal jamaah itu kita sudah 6 nih Bang. Kalau kita udah 6 nih Bang, yang 7 kita ragu, kita kena. Coba ragu. Maksudnya kalau kita nggak ada hati, ini ada hati lah memang. 7, oke 7. Nah itu nggak ada hati lah, maksudnya ikut saja. Oh, Ikut jangan, saja. oke cukup 7, cukup, oke jalan terus. Nah itu lain. Hah? Iya, dia tunggu. Aduh, ini macam kurang satu. Iya, yang macam. Nah, kita selesai. Iya, tinggal kalau dia ikut, dia kurang tawaf. Kan? Nah, sebab benda yang kita ajar begini, tidak ada dalam begitu. Jadi bila buat berlaku dalam hukum makam itu di luar, kan? Nah, ya, oke, nah inilah selesai tawaf. Sampai 11. Oke. Sa'i ialah saya kita kasih ringkasan. Sa'i ialah ulang alik pada bukit Safa Marwah. Oke. Bila sudah selesai daripada tawaf tadi, sini tawaf kan tawaf. Kita ke belakang sembahyang sunat 2 rakaat. Oke, sembahyang sunat sini. Di belakangnya ini nih. Maksudnya sudah selesai tawaf tadi, semua ke sini minum air, sembahyang sunat sini, sembahyang sunat belakangnya. Tidak ada yang sembahyang sunat di sebelah sana. Dia akan belakang sini. Oke, sudah sembahyang 2 rakaat. Oke, sudah sembahyang 2 rakaat, sudah selesai. Kumpul, ambil gambar. Di mana? Belakang Kak. Wah. Boleh set, boleh pula, boleh lah. Sudah selesai. Kan, sudah selesai gambarlah kenangan. Kan, gitu. Ya. Oke, sudah selesai, sudah minum air zam-zam sini 3 kali minum. Nah, carilah, kadang-kadang ada, kadang-kadang habis, jadi jangan marah-marah. Ustaz, mana air zam-zam enggak ada? Ya habis mana, saya tahu maksudnya. Kadang-kadang jemaahnya susah juga. Iya. Apa yang enggak ada? Ustaz, mana air zam-zam? Ustaz, pula air zam-zam itu mana? Kayaknya Ustaz yang Iya. Bukanlah, itu pengalaman maksudnya. Enggak kan air zam-zam maksudnya. Enggak ada, enggak ada Ustaz, sudah ada air zam-zam. Kan senang, sudah ada zam-zam habis. Sudah dapat settle. Aman. Kan gitu, Pak. Jangan Ustaz, ada zam-zam. Jemaah kan bukan di sini, bukan yang ini, bukan inilah. Bukan di Tawau, di luar. Kan. Jadi maksudnya bercanda ada, kita cari saja. Sebab kita supaya dalam mendidik hati itu yang tenang. Itu redo. Betul, macam mana kamu redo? Kalau kita, enggak redonya, enggak, kenapa? Bila kita redo, itu saya bilang, cerita tadi. Bila kita redo, apa yang kita hadap pada hari itu, ketika itu kita boleh tenang, sabar. Betul? Kalau kita tidak ada redo, habis semua. Yang tidak ada, jadi yang habis tuh, masuk semua. Wah, jadi yang tidak ada pun ditambah, jadi habis itu. Sebab kita tidak redo. Allah yang tentukan, Allah yang bagi dengan izin Allah. Betul?
apa yang dia buat. Kita buat ini lah. Hah? Oke, selesai. Yang maksud tadi? Sai. Oke, selesai sini tadi minum air zam-zam. Minum air zam-zam. Duduklah. Adabnya duduk. Boleh berdiri. Ya, duduk tapi kalau duduk 3 kali dah. Doakan doanya. Semoga kita diberikan kesembuhan, kesehatan. Minumlah, anaknya banyak-banyak. Kalau kurang, masih lagi haus, tambah lagi dah. Jangan kita minum haus betul 7 pusingan sudah. Lagi perlu bisa di belakang gini sudah kan berebut kan. Marah kalau di belakang. Iya, kasih sikit-sikit. Doa 3 kali. Kurang tambah. Sebab air zam-zam itu umpama apa? Mengikuti niat yang minum. Kan? Ya. Zam. Selesai minum air zam-zam, kita pun pergi sa'i. Sa'i di sini Bukit Safa ke Marwah. Sebanyak 7 kali. Kisahnya apa? Siti Hajar, Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Kan? Ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim. Bahwa perintah Allah untuk meninggalkan Siti Hajar. Ya Nabi Allah, kenapa? Apa perintah Allah? Kita aja tanya. Allah menyuruhku untuk meninggalkanmu bersama Ismail di sini. Kalau kita gimana saja? Tega-tega buat tinggalkan saya. Maksudnya ditinggalkan demi arahan. Maksudnya perintah ditinggalkan. Siti Hajar dengan Nabi Ismail masih kecil. Dengan keadaan itu dulu tuh kering kontang, nggak ada apa-apa. Dan tanahnya tanah tandus kan, mana ada apa-apa gitu. Dan dia lembah tuh gitu. Lembah tuh bagian bawah bukit. Sebab itu Mekah ini panas. Berbanding Madinah, dia lembah begini. Kan bukit, di bawah bukit. So maksudnya di luar bukit ini, kan? Dia jalan, lari, mencari orang. Andai kata ada orang pedagang-pedagang yang nimpas untuk buang air. Lari banyak 7 kali. Jadi kita jangan merubut. Ustaz, dipari jauhnya. Begitu kita jangan. Ya, begitulah. Sebab cabaran antara tahu dengan sa'i lagi kuat. Betul. Sa'i kita tahu sa'i begini. Macam nak mau terus sudah. Ancam. Oke. Tahu kita rasa, tahu habis